Geser aja semuanya. Oke, geser. Ya, jangan lupa. Ya, coba nanti. Ira. Aku apa ini? Ya, 3, 3, 3. Bela. Siangan. Sibuk. Begini nih. Aja. Satu lagi. Tambah 2 lagi. Si Aura Menanda. Mas udah. Mana peci dia? Mas? Berapa hujan lagi? Lari, Bang Nas. Udah mau hujan. Ya. Ya, boleh. Buka maskernya, Nas. Nas, masker. Nah, mulai nih. Bang, berhenti, mata berhenti. Lu lewat sini gue udah permisi. Bang, kalau gitu sabut dulu saja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, Jakarta kampung nggak Betawi. Terus tempat orang mencari makan. Iya. Gua ngadepin lu bakal lari. Sebelum ucus lu mau berantakan. Udah kayak tukang bedah. Bang, ari-ari warna hitam boleh tanam di pohon kemek. Ini hari kita pada berantem boleh tonton rame-rame. Turun, Bang. Air. Pak. Bang Mut, diem aja. Iya. Iya. Ini ngapain dia? Gatel. Diem aja. Di bawah, di bawah. Iya, ini diem aja. Aduh. Lu mau ngapain? Hah? Lu mau ngapain? Betul. Bang, apa? Ini, Kak. Siapa ini? Dari sini aja, dari sini aja. Bang, mau ada berhenti, gua lewatin sini gua permisi. Salah. Bang, kalau gitu sabut dulu saja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, Jakarta kampungnya Betawi. Tempat orang mencari makan. Gua atas kayaknya. Aduh, jatuh. Lawan bang! Ini lawan saya. Urus amat. Lawan dulu. Itu di bawah. Kasih tahu. Kayaknya udah ngasih skrip. Bang Uut. Iya, bawa aja. Jangan ngomong ya. Kayak film laga. Habisnya dia terbang jalan di atas air.